أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين وبه نستعين على أمور الدنيا والدين. والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين إمام المتقين سيدنا وإمامنا وقدوتنا ومولانا محمد وعلى آله وأصحابه وبارك وسلم أجمعين. أما بعد. سبحانك لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم. ولا حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم. ولا حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم. ولا حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم. Alhamdulillah wa syukurillah, sama-sama kita ucapkan kehadratnya Allah Subhanahu wa ta'ala. Salawat dan salam tidak lupanya juga kita ucapkan kepada junjungan kita Nabi besar Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wasallam. Kemudian daripada itu maka marilah kita bersama-sama meneruskan daripada pengajian kita pada hari ini. Bismillahirrahmanirrahim. Para ulama berselisih pendapat. Para ulama berselisih pendapat tentang waktu-waktu tersebut. Artinya tentang waktu-waktu yang istimewa di dalam hari Jumat. Ada berbagai macam pendapat para ulama yang mengatakan masalah kelebihan-kelebihan daripada hari Jumat. Ada yang mengatakan Allah Subhanahu wa ta'ala menyembunyikan di dalam hari itu. Ada yang mengatakan ia adalah permulaan siang. Ada ulama berpendapat bahwa waktu yang mustajab, yang paling cepat doa kita dikabulkan pada hari Jumat itu, yaitu waktu daripada permulaan siang, pagi. Jadi waktu pagi itu ada yang mengatakan bahwa waktunya mustajab, waktunya yang paling hebat di hari Jumat itu adalah waktu pagi. Waktu pagi. Ada yang mengatakan ia terdapat pada akhir siang. Dan ini pendapat besar ulama. Artinya yang paling banyak ulama mengatakan yaitu di akhir siang, artinya sore kan. Ada yang mengatakan pagi, ada yang mengatakan sore. Al-Imam An-Nawawi berkata, yang benar ialah yang disebutkan di dalam hadis Muslim, bahwasanya Nabi kita Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wasallam, beliau bersabda, "Hiya ma baina ayyajlisal imamu 'alal minbari ila ayyusallima minas sholati." Artinya saat itu terdapat antara antara duduknya imam di atas mimbar hingga ia memberi salam daripada sholat. Rasulullah sallallahu alaihi wasallam beliau bersabda,
waktu yang paling istimewa di hari Jumat itu, atau waktu yang paling mustajab di hari Jumat itu, yaitu waktu antara khatib atau imam naik ke atas mimbar sampai tuntung sembahyang atau tuntung salam dalam sembahyang Jumat. Kenapa dikatakan imam? Karena di hari Jumat itu afdol apabila orang nang jadi khatib, itulah nang jadi imam. Itu afdolnya kayak itu. Jadi siapa jadi khatib, nya juga pulang jadi imamnya, sidin juga jadi imamnya. Makanya dikatakan di sini bahasanya yaitu imam. Artinya mulai waktu khutbah, mulai sudah naik khatib itu ke atas mimbar sampai sidin salam daripada sembahyang Jumat. Itulah waktu yang paling mulia di antara waktu-waktu mulia pada hari Jumat itu. Memang hari Jumat itu mulia benar waktu Sayyidul Ayyam, Pak. Sayyidul Ayyam itu bahasa kitanya paling harat di hati, paling harat hari itu hari Jumat. Pimpinan segala hari. Sayyidul Syuhur, pimpinannya bulan, paling hebat di antara bulan-bulan, yaitu adalah Ramadan. Sayyidul Syuhur Ramadan, Sayyidul Ayyam Jumat. Ya kalah. Sayyidul Kaunain, siapa? Pimpinannya alam semesta ini dijadikan Allah, yaitu Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Apa aja selain daripada Allah, Rasulullah lah yang paling hebat. Selain Allah, Rasulullah yang paling hebat. Kalau Allah Ta'ala itu kan yang menciptakan seluruh makhluk, apapun bangsanya, apapun bentuknya, adalah paling hebatnya adalah Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Jadi paling hebat di antara makhluk adalah Rasulullah. Tapi kalau paling hebat di antara seluruhnya, yaitu Allah. Yang paling hebat Rasulullah di antara seluruh makhluk. Untung kalau kita ini bisi Nabi yang paling hebat. Bisi kitab yang paling hebat. Visi agama yang paling hebat. Visi Tuhan yang benar. Kan keyakinan kita umat Islam kadada Tuhan kecuali Allah. Nah, Allah itu kita yakini sudah dalam hati kita masing-masing, itulah sebenarnya Tuhan kita. Alhamdulillah kita dijadikan Allah sebagai hambanya yang beriman. Alhamdulillah kita dijadikannya sebagai hamba yang Islam. Nah, jadi waktu yang paling mustajab di hari Jumat yang paling baik yaitu antara khatib sudah mulai ke atas mimbar sampai daripada turunnya daripada sampai daripada salamnya sembahyang itu. Ada kesempatan berdoa kita. Iya, nang berdoa di mana aja antara dua khutbah, kan? Imam membaca salawat kalau rajab. Imam membaca salawat, kita nih Pak, kita berdoa masing-masing. Apakah doanya? Hendak bahasa apa? Artinya ada dalam sembahyang dia, Bang. Ada dalam sembahyang. Hendak bahasa apa kata saja. Doa di antara dua khutbah. Ada orang biasa yang banyak ya, Allahumma arinal haqqa haqqa warzuqna ittiba'ah wa arinal batila batila
warzuqna ijtinabah. Jangan tahuruf. Karena baca Allahumma arinal haqqa haqqa warzuqna ijtinabah wa arinal batila batila warzuqna ittiba'ah. Jangan benar. Tahuruf minta lawan Allah, minta nampakakan lawan Allah, nang baik supaya berjauh, nang jahat supaya mau batik. Nah, terlalu kalau ngarannya. Jadi nang bagus tuh ditakunakan. Jangan sekedar kita dadangaran. Karena bisa aja dadangaran itu mun kada bujur-bujur mantap pendengaran dan bahadap bisa aja kena salah. Jadi bujur-bujur kena salah, kurang untung seorang maka hanam kada ada keuntungannya. Karena kita perlu ini minta kita kada banyak kada jelas lagi nang baik lawan nang kada. Kadang-kadang modelnya hebat, tapi sekalinya bebaya diiringi mencelakakan. Banyak benar. Supaya jangan terjerumus hendak mengawinkan anak itu ya jargonnya. Diselidiki dahulu. Ada yang melamar nenek tamat sekolah, tamat selidiki dahulu. Tahun berapanya tamat, tahun seano cari kawannya, 14 tahun lah. Jangan jangan dipadakan inya hendak lawan anakku, jangan. Usia nang ditakuninya hendak jur anak seorang karena diuasinya. Takun itu kayak papinanya ikan waktu time sekolah tuh orangnya mengaji rajinan aja lah, sekolah penurun aja lah. Nyawa ini kan kebanyakannya sekolah tamat kebanyakan tapi ada aja atau kadang kebanyakan apa? Ada aja nang mantangan SPP bayar ulangan umpat walau maniruha lulus juga. Lalu kawin mungkin anak orang doa kunut aja kada hafal. Ada bakunut sembahyang subuh atau kada berbunyi. Takuni mintua kenapa? Kan tadi kada berbunyi bakunut. Menghargai pian jar kalau katulahan nyari pada pian. Padahal kada hafal. Nah, jadi hati-hati juga. Diselidiki dulu, diteliti kan ada dulu. Kayak apanya sekolah ada kah? Jujur tamat sekolah ada. Sedangkan orang kadang-kadang menerima itu karena meunting daripada ilmunya. Mun inya tamat saja tapi panurun kada juga gimana dapat ilmu? Ya sedangkan kita ini perlu juga di rumah tangga itu ada orang nambah ilmu. Kalau di rumah tangga kita nih kada ada nambah ilmunya. Kayak apa kita habis sarumahan kada sasat. Sarumahan kita ini kada tahu arti agamanya. Sarumahan kita ini kada tahu nang baik, kada ada nang berilmu di rumah. Mengaji kada umpat, menuntut ilmu kada, sabarataan kada ada. Coba jangan nang di rumah tuh ada anak kah, minantu kah. Insya Allah kah, walaupun asalnya kada baik, insya Allah tak bawa-bawa aja karena jadi baik. Bawa-bawa aja. Ada aja tuh manfaatnya. Jadi harus ada juga aturannya di rumah tuh nang berilmu. Nah, jadi kita selidiki ya di rumah kita tuh diperhatikannya siapa nang berilmu. Bini, anak, minantu, ada kan nang berilmu. Dan kemudian pulang kalau kita telah ada nang berilmu di rumah tangga kita, anak kami nantu kah, jangan supan belajar. Ada bisa sembahyang minantu orang berilmu belajar. Belajar itu mulai mandi wajib. Ini apabila mandi wajib tak ada sah, ada sah aja sembahyangnya. Jadi mulai mengenal dulu nang kaya apa arti najis.
Nang kayak apa arti banyu nang boleh dipakai baudu, dipakai mandi wajib. Itu belajar dahulu. Nya banyak orang telah nang bisa baudu tapi kada tahu dinajis. Banyak ada aja nang itu. Ada orang nang sembahyang rajinan tapi mandi wajibnya kada pas. Kan kalau kasihan kalau tak? Kasihan benar. Padahal atur, makanya belajar itu orang mulai daripada nang kayak apa banyu boleh digunakan. Mandi wajib right bisa, mandi wajib hak mau juga, mandi wajib aja, baudu aja, banyunya pulang nang kada arti mustakmal dipakai aja. Jadi mulai pertama itu belajar mengenal nang kayak apa najis, nang mana nang najis itu apa-apa nang najis. Kemudian cara menghilangin najis itu nang kayak apa? Najis nang kayak apa? Menghilangin najis nang kayak apa? Itu belajar kan caranya. Kemudian banyu pulang airnya nang menghilangkan itu najis nang kayak apa pulang? Beristinja pulang nang kayak apa? Mampas. Beristinja itu bersih daripada buang air tak? Kan Nabi kan ada kalau ujar Rasulullah, kebanyakan orang nang disiksa di dalam kubur itu gara-gara kada biris bebasuh daripada buang air, daripada bersih dan kada basah tumet. Maksudnya kada bagus wudunya. Ada bas anu baudu tuh nang kada pas. Kan ada aturan kalau di agama kayak kalau kita tuh buang air. Buang air apa? Buang air besar. Banyu nang dipakai nang jangan mustakmal. Arti mustakmal itu banyu nang bakas sudah kanciratan daripada wudu, daripada mandi wajib. Selama banyunya itu kada sampai daripada 2 olah. Maka itu kada bisa lagi dipakai untuk misalnya diimbir berapa liter ada? Di situ dimasuki bakas kacipratan, bakas banyu wudu, di situ dimasuki bakas mandi wajib. Ada mencurat ke situ, ada masuk ke situ bakas kita mandi wajib, bakas kita berwudu masuk ke situ. Itu misalnya dipakai bebasuh, dipakai mencuci atau bersuci nih daripada hadas, daripada bapak bersuci daripada buang air. Kan enggak rusak kalau tak? Mustakmal kalau ngarannya. Berwudu nah, berwudu di keran, sini ada imbir. Berwudu di keran, sini ada imbir. Nah, anak buang air, ambil imbir berisi banyu tadi, maka di situ bakas kejuratannya. Nah, kada sah jadinya. Bajuran kada sah. Kan jadi banyunya tuh tahu dulu ini mustakmal kada. Kemudian cara membersihkan ada, maaf aja lah. Ini bukan kita kata-kata kotor karena ini agama, jadi kada kotor lagi. Kalau misalnya kita buang air besar tak, kan ada aturan, janganlah. Di antaranya membasuh itu sampai kasat. Lain kalau orang nanta makan hintalo iwak parut iwak lain. Kalau apa? Kalau makan kita tuh bakas makan hintalo iwak ya lah. Hintalo iwak lan parutan iwak, apalagi nang dimakan itu hintalonya apa? Biawan. Bah, ngalih anak mang kasar ngalih. Dikira-kira air rajin nang kayak apa? Nang normal aja tuh pemakan nang normal aja. Nah, apabila sudah antara tangan nih nah lawan dubur kita kada kau bergerak lagi nah daripada tuhuknya udah mengusap, daripada lawasnya sudah babasuh nih sampainya kada bergerak lagi, nah kada kau kali digarakakan dah. Hanya orang babasuh tuh ditikin kala. Ditikin tangan kita nih nah di banyu apa banyu menguboy sambil mengusuknya itu caranya betikin. Jangan ditikin benar, kada sekadang aja pulang. Nah, ya lah. Oke. Jika sudah itu ditikin. Nah, kalau kasat ya nah. Nah, apabila nya kasat, apa itu? Ya bila ada barangnya kada mau kasat.
Apabila masih ada barang tuh kada mau kasat, makanya belum bersih. Kalau kada ada barangnya lagi, nah kasatnya hanya diterima. Kemudian pulang buang air kecil, buang air kecil bagi orang yang pernah sil-sil, bagi orang yang pernah terganggu buang air kecilnya kada tiis bahasa kita bakami itu wajib dengan istibra. Itu lah. Arti istibra itu apa ya? Nah, apa tuh ngarannya? Malih prakteknya kita lah. Jangan aja cari guru di kampung tuh kayak paling istibra tuh. Nah, awal belum habis benar baku boy sudah. Belum habis benar titiknya tuh kambingnya. Baku boy sudah. Itu pada boleh ngarannya. Kan belajar juga itu. Kemudian perhatikan pulang di situ nah. Jangan kena libak-libak nah membasiram. Ini nang di bawah nih naiknya tak. Ada di basuh-basuh lagi. Orang bila tuntung bebesoh, apabila nang bakas di atas di bawah nenek malibat ke atasnya besoh nang itu. Kecuali di sungai nang daras sungai deh. Kalau ada masalah kan. Kalau kita buang air di sungai, nang sungai nang luasnya ini nah. Itu ingat dulu waktu belajar fikih di Darussalam ya. Itu apabila mencurat banyunya nang bakas gugur kotorannya tak. Lalu naik itu ada masalah. Asal jangan kotorannya. Asal jangan kotorannya. Kemudian pulang kita tak misalnya membasuh, asal jangan karena tangan kita ya kotorannya. Munang misalnya parat, ini kotorannya di sini tangan kita ada masalah. Asal jangan tercapai kotorannya dan jangan sampai tercapai buih. Kan kita bakal mengkur jadi buih galak. Nah kalau buihnya itu nang tercapai, maka najislah tangan kita. Jadi belajar dahulu. Boi ke rumah nang kurang bekas belajar tuh boi ke rumah. Nang belajar itu membaca kitab seorang nih kada paham di kitab juga, membaca kada bisa juga, berkitab kalang ngalihan nang anunya aja nanti dahulu kita nang karena ini parlu benar pang. Ini gawian nang setiap hari setiap malam nih. Anu nang seringkasnya dahulu padahal kan hanya kayak kita ulangi nang mulai awal. Berudu nang praktiknya langsung. Mun buang air nang praktiknya ngale. Kecuali orang berdua lagi bini halah. Ada masalah kan? Kalau kita terperhatikan masalah nang kakak itu tuh nah. Padahal itu penentuan di antara ibadat kita diterima kadanya tak termasuk nang kakak itu tak. Penentuan ibadah kita diterima kadanya kayak apa istinjanya, kayak apa wudunya, kayak apa mandi wajibnya. Apabila mandi wajibnya bagus, caranya sesuai dengan aturan agama. Wudunya kayak itu juga pulang bagus sesuai dengan aturan agama. Airnya bujur pulang nanti digunakan kada mustamal sesuai dengan aturan agama. Belajar sembahyangnya pulang caranya nang bujur. Lalu diterima Allah Ta'ala, nah selamat jadinya. Jadi belajar dahulu, kada kawa berhafal. Ini penentuan ibadat kita masalahnya. Karena ibadat nang lain, apabila sembahyang itu kada ada orang telah ada sembahyang atau sembahyang cuma ada bernilai karena salah, maka amal ibadah nang lain itu kada diterima. Nah jadi perlu benar kalah. Karena awal-awal nang dihisab awal-awal nang dihisab karena di hari kiamat di awal-awal nang diperiksa kewajiban di hari kiamat adalah masalah sembahyang. Kayak apa orang ini sembahyang ada lagi di dunia, kemudian sembahyangnya benar kada? Nah, kontrol tak? Apabila sembahyang orangnya, kemudian benar caranya, nah maka ibadat nang lain menggiring. Ibadah nang lain itu menggiring. Apabila sudah disumbahyang ini gugur, apabila sudah sembahyang ini kada digawe, kada dilaksanakan, maka ibadah nang lainnya kada. Apabila ibadah sembahyang bujur bagus rapi, sekecil apapun kebaikan tetap ada harga dan nilai dan manfaatnya untuk kita. Makanya perlu diperhatikan itu.
sekecil apapun nilai kebaikan yang kita laksanakan tetap dihargai Allah dengan manfaat yang besar untuk kita. Asalkan sembahyang itu bujur-bujur dilaksanakan dan bagus lah cara menggawinya. Sembahyang kada sah. Sembahyang menambah wudu kada bisa. Mandi wajib tadi kada bisa. Ada sesuai dengan aturannya. Biar di Makkah aja sembahyang. Biar di Makkah aja sembahyang tapi kada bisa. Makanya biasa kita telah kalau orang terakhir bepada orang membeduit terakhir bepada anu guru aja. Ulun hendak manulakakan orang nih nomrah jurang tampulus itu mau manulakakan kan orang himong lah telah. Apabila kita teman lokan orang gembira lah. Kita suruh rajin jurang suruh nang melajari manasik itu nah lajari mulai mandi wajib dulu hendak ditulakakan kesempatan karena inya ada parlo hendak umrah walau nya hendak belajar manasik umrah lajari jangan umrahnya aja jangan hajinya aja lajari masalah wudunya lajari masalah mandi wajibnya lajari masalah mengenal airnya. Karena umrah, haji, tapi wudu kada bisa, maulah. Sedangkan ibadah umrah dan haji itu ada yang mengandung, ada yang berhubungan dengan wudu. Di antaranya apa yuk? Tawaf. Salah orang bau, orang tawafnya itu kada wudu. Ada sah. Orang tawaf itu wajib dalam keadaan wudu. Apabila yang kada wudu maka kada sah tawafnya. Nah, sedangkan haji, sedangkan umrah, inya di situ ada gawian nang tawaf tadi. Nah, makanya bila hendak haji dan umrah, mun belum belajar tah. Memang waktu ada salah haji dan umrah, bang belajar itu wajib mulai lagi kana. Cuma menang belum tah, baik belajar ha. Ada nang rumah orang telah rancak sejarahnya, rancak rumah orang tah puisinya ada baknya, hanya kulamnya atau baknya ini halus benar, halus di dalamnya teh jacak kaplang ada, nah, dibasuhkan mbak buang air, bak ame ada salah jadinya. Jadi hati-hati itu urusan ibadat kita. Karena nang menguntungkan sesudah kita mati itu adalah nilai ibadat saja. Apabila kita hidup ini lepas daripada kebaikan, apabila kita hidup ini lepas dalam kebaikan, kada tidak berbuat baik atau berbuat baik cuma kada diterima, maka tempat kita kada ada nang nyamannya. Di kubur tersiksa, di akhirat dan neraka. Kan makanya parlu bana ini untuk kebahagiaan dan keselamatan kita masing-masing. Berapa banyak orang yang kada terperhatikan di dalam kebaikan, asik dengan kesibukan dunia, kada terperhatikan cara beribadat, kada terperhatikan cara berbuat baik, cara taat kepada Allah, akibat disibukkan dengan perkara-perkara dunia. Nah, jadi hari Jumat tadi itu paling bagus waktunya yaitu antara imam tadi di atas mimbar sampai yaitu salam terakhir. Nah, jadi pulang di situ disuruh kita tadi berdoa. Kita disuruh berdoa. Doanya tadi barang aja apa nang hafalan, apa nang bisa aja. Nang bagus benar tadi apa? Allahumma arinal haqqa haqqa warzuqna ittiba'ah wa arinal batila batila warzuqna ijtinabah. Kita hendak minta lihatakan, hendak minta beri petunjuk lawan Allah, nang mana nang bujur baik, nang mana nang bujur bagus. Nah, minta lihatakan, minta tunjukakan lawan Allah Ta'ala supaya kita mengumpati pula, dan minta takdirakan supaya kita kau mengumpati nang baik tadi. Nah, kemudian kita minta lihatakan juga pulang nang kada bagus, dan kita minta pulang supaya hati kita jangan sama sekali diarahkan kepada menuruti nang kada bagus.
Kada itu kita mun kada Allah Taala tah, kada mun Allah Taala tuh kada memberi kita pengetahuan ka itu, petunjuk ka itu, kita kada pinandu lagi. Wah ini banyak samaran, kada nang bagong aja ada. Bagong ada lagi samar. Banyak nang samaran dikira baik padahal ada, dikira biasa padahal walik, ada hijau ka itu. Sekalinya bakal ramat orang. Kita nak kawai juga kita nih. Sangka jahat tahun orang pulang kada kawai juga. Dilihat potongan bah bilang. Sekalinya orangnya soleh. Alahannya ambinan nahap mantap. Soalnya subuh melandau. Subuh melandau. Sembayang subuh diorang jam 9 tuh sembayang duha. Ini bersubuh. Bersubuh. Nah, jadi banyaki berdoa, khususnya tadi antara dua. Apa yang dikatakan oleh Al-Mizzi lebih tepat demikian yang dinukil oleh Al-Bijurmi daripada Al-Ajuri. Berusahalah mengeluarkan sedekah menurut kemampuan engkau walaupun sedikit. Nah ini hari Jumat. Di hari Jumat kan. Berusahalah jisirin mengeluarkan sedekah. Mun udah bersedekah bang, bersedekah tambah Mun orang tapi aku ini bersedekah hari-hari ya bang, bersedekahnya hari Jumat bang, banyak lagi. Banyak lagi. Nah jadi termasuk suruhan perintah bahasa ulang untuk membanyaki ibadat, diantaranya sedekah. Ini sedekah ini paling bagus amalan juga diantaranya. Coba kalau telah ibadat kita tuh ada nang kada tagawi selama hidup ngejar bonanya. Kadang-kadang tebusannya dengan sedekah. Nah coba kita telah kada kau puasa. Ya lah. Kita kada kau puasa lantaran kita itu udur tuha benar. Lantaran kita tuha benar lalu kada kau benar puasa. Napa itu penembusnya ya? Kifarat. Kifarat itu apa? Memberi urang beras, ya lah, atau makanan. Urang pulang rusak ibadah hajinya dengan apa? Dengan sedekah juga. Urang dah melaksanakan ibadah haji lalu rusak ibadatnya gara-gara ada nang talanggar, ada atau nang ada tagawi nang ada pantas. Dengan apa cara membersihnya, cara menyempurnakannya? Dengan bayar dam. Dam itu apa? Yaitu memberiakan kambing atau makanan hartanya kepada orang-orang nang miskin. Nah, sedekah. Jadi sedekah ini luar biasa hebatnya. Cuma bertentangan benar lawan nafsu. Lawan nafsu ini bertentangan benar, padahal hebatnya tuh luar biasa. Nang capat benar pulang Allah Ta'ala tuh sayang lawan kita jargonnya. Anu juga, sedekah juga. Apalagi kalau bersedekah tuh lah katuju kita nang kada diketahui orang. Nang kada diketahui orang bersedekah. Ini amalan di antara para aulia bahari kayak itu. Jadi guru songkol dulu, guru Haji Jainal Ilmi sini dalam pagar dah. Nah, malam nah kadang-kadang matahari orang. Imam Ali Zainal Abidin buyut daripada Rasulullah. Nah, setiap malamnya menyahan makanan, menyahan barang, apa ngarannya makanan untuk membagi-bagi kepada orang-orang miskin. Ada tahu orang? Jakannya sidin kada meninggal, hanya tahu. Itu bersedekah secara rahasia. Ada hadis Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. As-sadaqatu sirr ya Nabi. Bermula sedekah secara rahasia tutfi'ul ghadab rabbi, yaitu adalah memadamkan, artinya menyebabkan Allah Ta'ala ampih murka. Sebagaimana
air memadamkan api. Nah, paling cepat kita memajahi atau memadamkan api itu lawan apa? Lawan air, lawan banyu hijau bang. Paling cepat memajahi apa? Paling cepat kita memajahi atau memadamkan api itu dengan air. Nah, kayak itu juga paling cepat Allah Ta'ala paling cepat menyebabkan Allah Ta'ala mengampuni kesalahan kita dan menyayangi kita, yaitu dengan memperbanyak sedekah sir. Ada tapi berbunyi-bunyi kan dah? Begini Pak Jana, diam-diam aja ikam. Jangan berkisah lawan siapapun, jangan berkisah. Aku berikan duit. Nah, bayi dibuka 5 juta. Ada ini nah, ada juga nama sedekah. Di mana orang nampina banyak pas itunya mau unjuk. Bayi dibuka 5.000. Atau minta mau makan karena di masjid. Mau makan aja di masjid, dijaganya nih apabila ada tersambat sareng kayaknya. Pengumuman ada bantuan sumbangan untuk perlengkapan masjid dari si Haji si Ano sejumlah 2.000, yang mana pahalanya akan dihadiahkan kepada almarhum abahnya, almarhum mamanya, almarhum kainya, almarhum nininya, almarhum datunya, almarhum datu bibininya, almarhum kuitan datunya, almarhum mintuhannya, almarhum sampai ke Nabi Adam, almarhum aja 2.000 aja. Ada usaha itu, ada usaha. Berdiam-diam aja itu nang lebih bagusnya berdiam tuh nang. Berdiam tuh nang lebih bagusnya. Dan disambat itu nya tergantung kepada niatnya. Kalau niatnya kan kita nambah amal toh. Nambah amal kita ke mana? Kita hendak siapa mau diberi? Beri kan masjid jangan berpandi-pandir. Kenapa panitia masjid? Nah kecuali panitia masjidnya diragukan kejujurannya, itu bisa aja ajar konek. Ya imung benar panitia masjid timon disambat, jangan diumumkan imung benar. Sekalinya dasar kada ada kabarnya lagi. Nah itu bagus saja diumumkan niatnya untuk menghindari fitnah, itu bagus saja. Tapi niatnya aku ini bukan ria, aku ini bukan sum'ah, aku ini bukan hendak dikenal orang, tapi supaya minta umumkan supaya nang memegang ini jangan sampai fitnah kan. Menyelamatkan orang ibadah segala juga pahalanya. Kirim misalnya agar masjid bisa diumumkan. Apa diumumkan terpaksa diumumkan. Hadir diumumkan kena bisa begaluan. Nah jadi bersedekah ini luar biasa keistimewaannya. Kadang-kadang nafsu kita berat kalau bersedekahnya. Nafsu kita apabila tak pintang bersedekah beberapa susah. Beberapa susah. Lagi kada pandai urusan sedekah, kan? Macam-macam dikisahkan penghasilan ini seini banyaknya sehari. Tapi Bapak ya sudah tak kisah masalah bantuan sumbangan. Ada orang mau unjuk proposal. Ini nah, masjid kami hendak dibaiki. Maaf aja lajar, aku hutang belum lunas lagi. Lagi nang tadi kada aku ya hutang. Bayar orang mau kaya proposal, aku ya hutang. Padahal sedekah itu adalah ibadat yang besar luar biasa. Paling cepat diantaranya amegawian, diantara pekerjaan yang menyebabkan Allah Ta'ala sayang, yaitu dengan sedekah. Sayang ada duit itu ada penjedakah sayang. Apalagi jalan hendak disayangi Allah Ta'ala. Hendak dapat petunjukkah bersedekah juga banyak. Hendak dapat kebaikankah, hendak diterima ibadatkah, diantaranya sedekah juga. Banyak pada istimewa masalah sedekah.
Orang wali di antara penyebabnya sedekah juga. Jadi kita nih misalnya lah mengaji, wah siang malam beribadat jalan taros, tapi lawan harta saya kada mau nak menggunakan untuk kebaikan, kada mau meningkat kepada martabat wali, kada mau. Karena wali itu syaratnya dengan sedekah. Apalagi hari Jumat kau bersedekah. Apalagi nang disedekahkan tuh makanan bagus juga makanan. Dihadangi orang datang di masjid tuh dihadangi orang. Hadangi lawan parang pada konsinyol di pasta. Nah, betul. Sekalinya napa? Asalnya takutan orang kan sandak sarit juga. Sakanya boy-boy di boy ke rumah. Sekalinya sudah siap haliling bejarang. Mau main nang singgah itik kada aja namanya apa ini semua di haliling. Siap sudah makanannya umbut rumbia sudah ada. Napa tuh ngarannya lagi? Nama iwak haruan nang berapa tuh? Nah, iwak haruan telah nang rajin berapa tuh? Magen kayak ketupat tuh nah. Nah, sudah siap juga. Sambalnya sudah siap juga. Nah, makanannya barasnya itu nang dipamasak kada nang apa tuh ngarannya nang mutiara tuh buat apa? Apa ngaran barasnya? Nah, siap mutiara. Bah. Siap mutiara kan dimakan benyala di montong. Iwaknya tadi biar haruan aja. Utak haruan tuh bagus. Haruan tuh orang nampina nang parosnya lapar bila makan harum banyak insyaallah kenyang. Memberi makani orang Nabi Ibrahim. Nabi Ibrahim lah kalau sidin hendak makan ada nang sampai 2 mil dulu berjalan mencari orang nang hendak dibawa makan nih. Nabi Ibrahim. Nabi Ibrahim tuh pamurahnya tuh nang menyebabkan sidin batital Khalilullah. Khalilullah itu artinya apa ya? Kekasih Allah. Jadi pernah ajar wani malaikat tetakon, kenapa Nabi Ibrahim itu jadi pian galari Khalilullah? Jadi pian galari Khalilullah tuh kenapa? Nang lainnya disayangnya berarti, tapi kada ditunjukkan, kada dinampakkan kayak Nabi Ibrahim itu nah. Ini selain Rasulullah kan? Kalau Rasulullah tuh di atasnya, tahu sudah? Ini selain daripada Rasulullah. Nabi Ibrahim ujar malaikat, hamba pian nang lain tuh pian sayangnya juga, pian cintai juga, pian sayangi juga. Kenapa Nabi Ibrahim nang jadi pian tunjulakan benar? Ujar Allah Ta'ala, ikam malaikat tay saksiakan seorang hak. Lalu malaikat turun ke dunia. Malaikat ini menyerupa orang nang menyerupa manusia nang musafir. Pakaian pina kusung, kusang sudah. Penampilan pina lemah sudah. Padahal malaikat nih datang ke Nabi Ibrahim. Nabi Ibrahim ini banyak bisi kambing. Ada bisi itik sih den, kambing namanya. Banyak bisi kambing. Lalu ujar nang ini tadi malaikat nih. Nabi Ibrahim kan kada taholon ini kada binando orang nih malaikat kada binando. Itu kan anak bola kisah lah. Ya. Ujar malaikat tadi, Tuhan, bolehkah minta seikong kambing nih? Ulun ini dalam keadaan musafir, ulun dalam keadaan perjalanan, hanyar parut lapar, duit kadada. Bolehlah minta seikong kambing di pian nang banyak nih. Ujar Nabi Ibrahim, mengkubari seikong kam paling satu mat kanyang lapar pulang, makanya kan perjalanan jauh lagi. Ujar wala, kemana dia pulang minta tolong, siapa ada nang nolongnya? Ujar Nabi Ibrahim, ambil samuaan nih nah. Ambil samuaan deh. Nah lalu naik, lalu menghadap pulang malaikat tadi lawan Tuhan. Ujar malaikat, wajar Allah Ta'ala ya, pun pian tunjukkan kecintaan pian lawan Nabi Ibrahim. Dasar bujur, kada ada cinta lawan dunia tuh. Demi melaksanakan, demi suruhan Allah bersedekah, aku aja habis.
Berarti cinta lawan siapa ngarannya? Cinta lawan Allah daripada dunia. Buktinya hakun aja memisah nang lain asal suruhan Tuhan jalan. Nah, dasar lalu mengakui benar. Nah, jadi pemurah kita bagusnya coba pemurah telah nya lawan pulang orang nang apabila pemurah itu kada penyakit hati. Nya pemurah itu banyak keistimewaannya. Kada pandanggian pemurah juga penyebabnya jerpone. Jadi apabila kita nih hati kada nyaman melihat orang dapat nikmat dan gitu kan. Nah, itu bahwa bersifat karasi hati ini untuk pemurah. Karasi hati ini untuk pemurah. Ini ingat dulu waktu belajar kitab Ihya lawan guru bisa umpul kan. Waktu kita catat tuh penting, Pak. Kita catat dulu waktu belajar lawan guru masalah kitab Ihya. Jadi Sidin menyimpulkan ujar Sidin sifat pemurah itu membungkar daripada penyakit batin. Apabila itu akar. Nah, akar daripada sifat-sifat membungkar daripada akar kejahatan di hati adalah dengan sifat pemurah. Bila akarnya tercabut, habis saya lah. Aya pepohonan tak? Aya pepohonan tuh mun akar sudah tercabut, nah ya batang rabah, daun tak umpat jola. Nah buah apa? Ompak itu sama akarnya tercabut sudah. Tercabut akarnya. Jadi pemurah tuh bagus benar. Jadi di antara sifat pemurah itu pertama cepat kita disayangi Allah Ta'ala. Kemudian pulang cepat kita diberi Tuhan petunjuk kebaikan-kebaikan. Kemudian pulang apabila pemurah cepat ibadah kita diterima Allah. Kemudian pulang mustajab bila kita berdoa. Kemudian pulang apa? Habib Saleh Tanggul tak? Habib Saleh Tanggul itu luar biasa karamat Sidin. Apabila Sidin berdoa bah kabul terus. Makanya orang menyambat doanya Habib Saleh Tanggul lebih cepat daripada kilat yang menyambar. Lebih cepat daripada kilauan kilat itu nah cepatnya. Habib Saleh Tanggul. Jadi Habib Saleh Tanggul ini ajar kone tulak ke Makkah. Tulak ke Makkah. Jadi itu zamannya Sayyid Alawi. Zaman Sayyid Alawi. Sayyid Alawi itu puing abah daripada Sayyid Muhammad Alawi. Sayyid Alawi ini Sidin ulama besar di Makkah. Sidin ini banyak nang datang. Kalau Sidin nih kadang-kadang kurang minta tolong ini, minta ini macam-macam. Jadi sewaktu Habib Saleh Tanggul nih ke Makkah, hendak bulik Habib Saleh Tanggul. Bepadah lawan siapa? Lawan Sayyid Alawi, hendak bulik. Ujar Sayyid Alawi tolong bang tinggali nih. Kadang-kadang kurang berhilang lawan ulun nih macam-macam, hendak ini, hendak itu. Apa nang bisa ulun bari lawan orang tah supaya orang tuh kabul aja tah. Apa dikehendaki orang? Membantu orang. Tinggali Habib Saleh Tanggul model ajimat di Polon saja. Nah, gulung saja. Gulungan kertas harus saja. Jadi beberapa puting banyak ya. Boleh. Jadi apabila ada orang datang langsung Sayyid Alawi minta misalnya hendak ada usaha beri Sidin itu. Misalnya hendak ada apa aja dari itu. Hasil tarus diberi itu tadi. Dihasilkan Allah Ta'ala terus dengan berkat yang diberi Habib Saleh Tanggul. Ujar Sayyid Alawi apa isinya nih jadi nang dapat benar Tuhan mengabulkan hajat orang sebab ini bayi dibuka soalnya tulisannya ada apa? Ada dan ajimat ayat Quran apa kada? Nah ada punya selamat jalan itu aja. Tulisannya tuh selamat jalan. Kan apabila selamat jalan tuh lancar kalau sama Habib Saleh Tanggul. Tapi tangan orang nama nulis nih siapa? Tangan orang yang dicintai Allah. Biar kada masuk akal. Biar kada masuk akal. Allah menilai ke orangnya. Orangnya yang dicintai, apa yang dikehendaki oleh yang dicintainya dapat kabul. Biar kada masuk akal. Selamat jalan. Coba bang kita tulis 1000 kali. Habib Saleh Tanggul. Banyak kayak karamat Sidin tuh.
nya kalau bebejaan tuh sampatakan bakuya wali jirpone. Kalau kita tuh bebejaan bicara mah sampatakan dikuya dikisahkan wali. Kenapa? Turun rahmat. Inda dzikril auliya tanzilur rahmat. Jadi kada ilmu kada anu aja dapat kan tambahannya tuh ada. Maka pulang bila cinta lawan wali kan kata Joko tadi mendengar tadi kata Joko sareka. Kan rame kalau kisah wali. Nah bila katujuh itu cinta ngaranna. Bila cinta apa jen Nabi? Nah tahadau tahabu. Apa? Apabila cinta apa? Almar'u ma'aman. Seseorang itu beserta yang dicintainya. Nah itu pula keuntungannya. Uraminya jar, hebatnya. Katujuh mendengar raminya, hebatnya. Kisah wali. Nah ada rasa katujuh tenang. Maka itu kada sia-sia. Maka itu diberi Tuhan. Diberikan Allah Ta'ala keuntungan kena. Orang itu beserta orang yang disenanginya. Yang disenangi wali, kenapa jadi senang? Sidin rami kisah. Dan orangnya pulang dicintai Allah, disenangi. Nah lalu orang betakun non Habib Saleh Tanggul. Kenapa biar menjadi doa cepat benar kabul? Ujar sidin, aku ni kada ada sama sekali merasa nikmat dunia. Ada sama sekali merasa manisnya dunia tuh ada di hatiku. Maka sidin desa Pamurah ada orang datang, orang nih minta doakan bagi orang menjual rumah di Jakarta. Rumah orang di Jakarta larang waktu itu sekitar berapa tuh? 600 juta kan zaman itu tuh. Ya, 600 juta. Di Jakarta zaman Bahari kan sininya meninggal udah berapa puluh tahun nih? 40-an berapa? Habib Saleh Tanggul tuh. Penjual kan Jakarta larang. Yang awalnya ini beberapa puluh miliar harganya. Jam itu 600 juta dan kita didoakan sini kabul. Kabul kayu rumah nih, tapi kurang ini kan baik. Nah itu orang yang baik kayak itu. Ini kada minta doakan tapi kada datang lagi. Orang tuh apabila minta doakan datangin nama doakan pulang. Alhamdulillah guru aja. Alhamdulillah anak ulun nang pian doakan semalam betianan udah bagus lah. Lagi nang harapanunya bah bilang baiklah. Itu anak penjual tanah gitu aja. Tolong benar jangan doakan benar mudah tanah ulun payo. Sekalinya kada terdengar lagi kabarnya. Ada tuan guru tuh kebanyakannya sidin hendak tahu tuh kada bapak mun kabul bersyukur sin Allah Ta'ala. Nah, mun kabul tuh permintaan sidin bersyukur lawan Allah Ta'ala. Mun kada kabul sidin, nah bisa sidin banyak istighfar tuh jadi nangkat lambat dikabulkan Tuhan. Itu sidin atau sin mendoakan beriman tuh. Ada ini kada sembunyian lagi. Bayi betamuan lawan tuan gurunya. Jar gurunya kayak patana semalam payo ah. Nah iya guru ajar payo udah jar, tapi udah habis duitnya untuk karkas. Masa kan minta ada. Ada tahu di jasa orang itu lagi nah, bilang ada kisah. Nah lalu datang orang yang minta doakan misalnya tanggal tadi datang. Payu beri orang waktu itu 20 juta kan? 20 juta dahulu banyak benar kan duitnya. Kada lawas imba orang maantar nenek, maantar duit nih. Ada syarifah, bilang ini nama beri duit ini belum mana? Belum boleh masih duduk lagi, masih duduk nang beri duit nih. Duitnya tadi bebungkus kertas. Ya kan duit dahulu kan ada kalau harga ratusan ribu ada, harga 50.000 belum ada juga, harga 20.000 belum ada waktu itu lagi. Kalau banyak banget 20 juta tuh, bang aja bungkus kada amplop aja ada. Lalu nih belum bulik lagi nih memberi nih. Saripah nih datang menangis. Nangis Saripah. Ujar Saripah ini, "Beb, tulungi ulun beb. Ulun bipay diusir orang. Karena ulun kada bisa bayar kontrakan rumah. Ulun bipay kadang ulun diusir orang kayak apa beb, kamana beb, ulun diam beb, kamana ulun tinggal lagi, kamana ulun diam lagi. Sangsara bana bipay ulun tolongi beb, ulun beb. Kamana beb ulun nih sidin duit nih bawa.
Nang memberi tadi kadiam. Kadiam. Ujian nang memberi ini beb banyak beb duitnya. Ini nama kisah lawan kita ini nang nyaksiakan juga kadang nang kita ada sanggup ada betamuan itu cuma Habib juga kisah kita nih nang waktu itu di sini sin hadir. Jadi nang memberi ini filmnya ma'arifakan gitu. Anu beb anu duit itu banyak beb isinya. Isi ini diberiakan enggak usah kok. Ini diberiakan. Masih pun diberiakan. Serah wae lah. Beriakan sih. Tadi yang memberiakan tadi 20 juta dulu, enggak gampang. Boma Saripah tadi menangis pulang. Tadi tangis sedih, ini tangis suka pulang. Dia kan mengontrak nukar berapa buah awang waktu itu 20 juta. Dasar kadede sama sekali cinta dengan dunia tuh. Cocok saja wali luar biasa pangkatnya kemuliaannya dan kita dapat berkah saja. Kita nih ajar lah dosa banyak. Ibadah kada kakaruan. Kita ini kan dosa banyak lah. Ibadah kada kakaruan. Wali-wali itu barang hakun maras lawan kita menolongi kita. Mun berkat kita cinta tak. Nya sidin tuh memang ada haknya Bang untuk beri syafaat. Wali-wali Allah taala tak. Kan tibatnya telah bisa ditanggung. Sidin hidup sederhana aja. Baca kita lah, pokoknya diberi kabul doa taros macam-macam. Saben bulan berganti motor. Kabul taros doa, akhirnya kurang nang disasah dunia itu, kurangnya kadada hati dengan dunia. Tapi kalau orang mengajar dunia, dunia berlari berjauh daripada orang itu. Itu udah ada ketentuannya. Kayak itu dunia itu jangan ibarat barang tuh ya kayak umbayang awak kita dah. Coba umbayang kita tuh sasahe, bukan ada, bukan. Tapi kita kalau kita jalan terus Bang, ini menyasahi kita. Nah itu jadi dunia. Bila orang berpaling bila orang menghadap Allah, maka dunia menyerah. Apabila dunia nang dikejar, maka dunia itu akan berjauh. Coba lihat, orang nang siang malam berusaha toh, ini asa kurang, nada. Asa gelisah aja. Kenapa? Ini menyasah dunia, dunianya buka terus. Udah dapat hasil nih 5 juta sehari, hendak 10 pulang. Mungul benar sih anak itu. Ada kecukupan lah itu. Nya ada hadis kudusi. Ya guru juga dulu. Ujar guru dulu kan ada hadis kudusi jisiden, ya dunia ya Tuhan. Wahai dunia, barang siapa nang bahadam melawan aku, maka ikam bahadam melawan inya. Barang siapa berserah diri kepada Allah dan taat terus-terusan hidupnya selalu taat kepada Allah, kan hadam itu taat kalau lawan majikan. Maulah hadam itu kada masih diampihi orang nere. Diampihi orang. Mesti hadam itu mesti menurut. Ya kan? Nah, ujar Allah Ta'ala ya dunia, wahai dunia, barang siapa aja nang bahadam lawan aku, maka engkau bahadam lawan orang. Ya nang kadang-kadang sidin itu saraba ada bisian. Musim mangga datang, musim limau datang juga, musim mengatam baras banyak datang. Pasti kada tahu urus paumahan, tapi baras kada bakal bisa. Duit pulang datang aja juga, macam-macam caranya. Kenapa? Karena sudah memang kaya itu Allah menjadikan bagi orang yang hidupnya semata-mata mentaati Allah Ta'ala aja. Fatawakkal 'ala Allah wa huwa hasbuh. Sempurnakan ketawakalan kita kepada Allah, niscaya Allah 100% menjamin. 100% kadang-kadang kita nih ya, ada yakin di usaha, ada bulat ketawakalan lawan Allah Ta'ala, ada ragu-ragu bila kada berusaha, ada kurang percaya diri kalau kada ada usaha, belajuran ajar wanita misalnya lah berpacaran. Saya pacaran misalnya. Isi pacar ajar kone. Sekalinya pacar tuh berpacaran juga pulang. Kayak apa rasanya hati tak? Kita aja kan kurang nggak sudah? Deder, ya. Coba menang 100%.
benar nah hendak tatap hajar puani nang dihadangnya. Nang anom hendak, nang sugih, nang pejabat, macam-macam hendak. Tetap kada kemalupakan hajar puani. Sama aman baranginya, salah hajar puani kamu. Hah? Kurang nang 100% lawan Allah, Allah Ta'ala pun meliputi apa ngarannya memperhatikan juga 100%. Ada ini kadang-kadang kita longgar hati. Kadang-kadang doa tuh dianggap hubungan lawan Tuhan tuh dianggap nang kayak apa tuh lah? Ada yakin benar? Ada orang yakin bujur-bujur lawan Tuhan, usaha dia tuh daripada aja ada ini ibadah nang daripada berusaha nang berhimat luput. Ada orang ibadat dan doa itu nang dihimati benar, usaha di nomor 2 kan. Jangan dibalik. Nang menjadikan nama atur nih kan Allah, nang menjadikan dan mengatur dan mampu mendatangkan dan memberi itu Allah lah. Nah berarti Allahnya nang dihimati. Dihimati beribadat dihimati dengan cara beribadat berhimat, dihimati dengan cara meminta berhimat. Ada ini kada akun kada ke pengajian lagi harus mau akun kada ke pengajian lagi asal mau urus ibane. Ada orang lawan Tuhan nang berhimatnya. Ya nang babaya mengatam kada banyak pulang lihat apakah tikus ka kena lapar badannya. Padahal itu urusan Tuhan semua. Tikus makhluk Allah Ta'ala. Mun kali diberiakannya datang apa oman? Datanglah. Wiring itu makhluk Allah. Janganlah. Maatur hujan panas itu gawian siapa? Gawian Allah. Maatur hujan panas ini gawian Allah Ta'ala. Nah, kemudian buhan wiring, buhan tikus tadi makhluk siapa? Berarti sekehendak Allah kada menyatir tanah bang siapa? Makhluk siapa tanah tak? Nah, makhluk Allah juga. Berarti tasarah Allah juga bila hendak dibagikannya subur, bila kada dibagikannya kada subur. Kuncinya tuh samuan lawan Allah, tapi kita kurang berhimat lawan Allah. Yang dihimati ikhtiarnya belajar hasilnya itu seberapa? Salah alamat. Jadi berhimatnya tuh lawan Allah Ta'ala. Ya syariatnya tetap jalan. Nah jadi wali-wali Allah Ta'ala lah perlu itu bekal kita. Habib Abdullah Haddad kan ya. Habib Abdullah Haddad nang wali tah berapa puluh tahun sih dia. Kalau kada salah ujar penyandang pangkat kutub Habib Abdullah Haddad tuh 40 tahun. 40 tahun kalau ada salah kita. Kalau ada salah kita nih 40 tahun Habib Abdullah Haddad menyandang pangkat kutub. Alimnya luar biasa, ibadat sidin luar biasa. Mana keturunan Rasulullah lah. Pertama sidin Habib juriat Rasulullah, kemudian pulang alim, kemudian pulang apa? Ahli ibadat, abid pulang. Sampai memegang pangkat kutub. Kalau kada salah 40 tahun memegang kutub, tapi napa ya? Ujar sidin nang aku ya ke bahasa kita tuh nang aku asa asa mantap kayaknya berhadapan lawan Allah Ta'ala tuh karena ada perasaan cintaku dengan orang-orang soleh. Nah, kada mandelakan nang lain tidak? Kecintaan dengan orang soleh itu nang diandalkan untuk mendapatkan keselamatan dari Allah. Jadi jangan jauh kita dengan orang-orang baik tuh nang bakaramat tuh jangan jauh. Di baparat kecil lawan sidin itu sidin ada tiketnya ke surga itu balabihan. Jadi ada tiketnya untuk beri syafaat, ada jatah sidin. Nak berapa orang sidin membawa dikabulkan Tuhan aja. Sekantak kayak kita atau misalnya anak kita membawa kakawanannya ke rumah makan kan bapak Coba orang lain naikkan ke rumah bisa lawan pukul mah ada di mana? Apa ini naik ke rumah makan itu tutung habis kucing beberapa memukul benar tapi anak mau kada karena anak jadi sayangnya padahal ada nang datang hibak licak batisnya makan ngarannya
Tapi nang membawa ini tadi anak nang disayangi. Ini nang membawa ke surga ini makhluk Allah nang disayanginya. Apa ada lancar lancar aja. Jadi para orang-orang soleh itu nyenang mati karena hidup kah kurang lebih hijau. Nang hidup lawan yang sudah meninggal itu sama aja. Bermanfaat juga tak. Kita dekati, kita paraki. Ada juga nang kata-kata ziarah itu biaranya. Ada juga nang kata-kata ziarah wali-wali, nang madakan syirik, nang madakan minta di kuburan macam-macam. Dengarkan naik jadinya kayak itu. Ada di kita ini udah yakin kayak itu nggak bisa ya? Kita nih kan udah yakin kayak itu. Kita nih yakin benar lawan ziarah-ziarah, lawan hubungan orang soleh, yakin benar diberi Tuhan manfaat karena itu makhluk yang disayangi Allah. Ada juga nang kada yakin itu buat nang lain aliran atau sarahnya aja. Kita kadang jangan mengumpatin itu. Negeri kita ini negeri ahlus sunnah. Kita katulahan kita kalau menyimpang. Nang menyebarkan daerah kita sini siapa? Nang Kalimantan Selatan nih tahu arti agama siapa penyebabnya? Datuk Kalampayan. Datuk Kalampayan. Nang menyebabkan Islam hebat di Indonesia nih dan makmur Islam siapa? Yaitu bubuhan dzurriyyat Rasulullah Wali Songo. Nah, bubuhan wali-wali Songo itu jadi nang orang-orang nang pina hanya datangan nang pina membahas macam-macam itu jangan berharap seorang hanya hidup di kampung orang, seorang empat makan kalau orang. Ini Wali Songo dzurriyyat Rasulullah Wali Songo tuh. Datangan diutus untuk menyebarkan, makanya jurang kenapa jadi Indonesia ini capat benar makmurnya Islam. Kenapa? Jadi hebat benar Islamnya, banyak benar Islamnya. Nang membawa siapa dahulu? Nang membawa dzurriyyat Rasulullah, Wali Songo. Sidin mana alim, mana dzurriyyat Rasulullah. Jangan ibarat tanaman tuh aja pone. Tanahnya subur, bibitnya hebat. Nah pada capat tumbuh, kemudian banyak buahnya. Kalau tak? Nah kayak itu juga. Ini badannya, jasmaninya nih nah warisan daripada Nabi. Dzurriyyat Rasulullah itu darah dagingnya, kemudian ilmunya pulang memang hebat juga. Dapat kayak makmur. Makanya apabila ada mengerti masalah naka itu, kadang-kadang segala apa tuh ngarannya memusuhi yang akibatnya kayaknya. Padahal itu sebabnya diantaranya tak Wali Songo itu kan dzurriyyat Rasulullah datangan. Dzurriyyat Rasulullah kalah hubungan keturunan Nabi Wali Songo, Sunan Ampel, Sunan Bunang. Nah jadi itulah diantaranya daripada kemuliaan orang-orang nang soleh tadi. Nah kemudian kita halusi pula nang soleh ini misalnya anak kita, ayo ya. Untungnya kita kan orang ini orang nih kada bubuhan kita kada orang misalnya, tapi si itu soleh kita cintai, kita hormati, kita muliakan, maka kita berhak dapat syafaat sih. Kayak apa mun nang itu anak kita nang soleh tuh. Nang soleh itu anak kita, minantu kita, apa mana misalnya. Luar biasa, makanya ada papa bisi anak nang miskin tak, tapi nya soleh, daripada bisi anak sugih tapi salah. Biar aja anak miskin, anak jadi pambilupahan kada bapak tapi alim. Anak jadi orang miskin, anaknya miskin, anaknya jadi pambilupahan, tapinya alim, tapinya soleh. Nah, ini menguntungkan sampai ke akhirat. Daripada sugih beda aja. Hujurnya anak sukses, anak pegawai batu bara, misalnya batu bara kalau rencana kurang usaha nang sugih itu banyak. Sekalinya jadi kulinya beneran. Nami Tuhan maka himbong beneran. Bos misalnya anak jadi bos
Orang sugih itu kadang-kadang inya mun sakadar sugih di dunia aja kada menghatiakan lagi kalau ngabahnya diupahakannya. Apalagi nah membantu ke akhirat. Coba mun dia dalam dunia, mun anaknya soleh, anaknya bagus. Di dunia aja menyenangkan nah. Melihat anak mengajar wah senangnya hati. Melihat anak jadi imam wah gembiranya. Melihat anak baca doa senangnya. Tunang langsung amal masuk tuh ya anak nang soleh. Kita dalam kubur amal mengalir langsung diantaranya ya anak soleh. Arti soleh itu bisa beribadah tuh soleh. Jadi apa nang digawinya ibadatnya tuh dapat kita dapat bahagia. Kenapa? Oh karena kita bang penyebabnya. Jadi biar tuh anak kada usah mikirkan anak sugih kada. Yang ada tantu lagi jo kiamat lawas paraknya. Aku anak nih kada kawa menyekolahkan ke pesantren karena apa jaga diharap-harapnya kayaknya masa depannya tuh apa itu. Jadi aku kada kawa nyekolahkan anak nih ke agama. Kasihan kayaknya hidup jadi pambilupahan. Biar tapi nya selamat. Tapi seorang untung dapat itu. Ada bapak miskin, ada bapak susah, ada bapak misalnya tangan kasar, tapi inya nama narik kena. Nah, ke surga. Daripada anak sugih, daripada anak nang hebat dunia tadi, tapi karena inya nang menarik seorang ke neraka. Kenapa jadi tariknya ke neraka? Seorang bang kada mengarahkan inya kepada kebaikan, lalu inya kada tahu arti agama, tariknya jangan dimasukkan Tuhan inya ke surga. Nyep sidin gara-garanya di dunia jadi ulun nih kada tahu arti agama. Sidin bang kada mendidik. Nah, hati-hati. Dunia ini kada tantu lawas lagi, bisa kiamat. Bisa kiamat, tanda-tanda kiamat tuh banyak udah bermunculan. Di antaranya akhir zaman itu bibinian minta banyak pada lelakian. Ini sudah mulai. Di mana acara kadang-kadang itu tak banyak bibinian. Sudah mulai. Di antaranya alamat-alamat tanda-tanda nang anu tuh. Di antaranya Sungai Ifratjar nang ada di mana itu daerah apa tuh? Irak kan apa rasanya? Mengering kayaknya. Nah, maka kalau kita melihat gambarnya tuh lah desa angkop minakaring. Nah, jadi dunia ini kira-kira ada lawas lagi juga. Kiamat, kenapa kita mencari duit sekanya kiamat? Ada payung Allah. Baik bahimat beribadat, kiamat, nah ke surga. Kalau kiamat bener ya. Ya. Jadi kita minta lawan Allah Ta'ala khususnya hari Jumat nih, nah hebatnya Jumat. Dan ia adalah permulaan siang tadi. Jadi nak ianya tadi lah sedekah dari jual banyak dijual. Jangan takutan miskin. Kayak apa aja kayak apa tuh kain aja. Menasa ragu-ragu ya kurangi. Nya tergantung iman juga bang. Tergantung keimanan juga, tergantung keyakinan. Nabi pun kada memaksakan juga. Nang artinya nang harus habis. Sayyidina Abu Bakar habis kalah. Sayyidina Umar bang, separoh. Sayyidina Utsman. Nah, ada juga pelang sapan berat. Kurang pada di Sayyidina Umar masing-masing. Cuma ada harus kayak itu caranya. Ayat Quran kan pada ulun apa yang kada tertinggal lah. Alif lam mim dzalikal kitabul la raiba fihi hudal lil muttaqin alladzina yunfiquna bil ghaib alladzina yu'minuna bil ghaib wa yuqimuna sholata wa mimma razaqnahum yunfiqun. Nah, kada lawas kita baca Quran tuh udah disuruh bersedekah. Ya lah. Berapa ayat adanya? Tak buka Quran, udah ada suruhan bersedekah. Daripada hebatnya nilai sedekah kata alladzina yu'minuna bil ghaibi wa yuqimuna sholata wa mimma razaqnahum yunfiqun. Berapa ayatnya nyar langsung ada sudah suruhan bersedekah. Daripada hebatnya itu ibadah sedekah kah? Tapi pulang ini nang banyak bertentangan benar lawan nafsu. Karena sedekah di waktu itu mendapat pahala yang berlipat ganda hari Jumatnya.
Bersedekah di hari Jumat ini banyak benar pahalanya dibandingkan di hari lain. Maka engkau kumpulkan antara salat, puasa dan sedekah. Nah, membaca Al-Qur'an dan berzikir. Pokoknya banyak di dalam ibadat lah. Di hari Jumat itu. Puasa sunat, kalau hari Jumat itu sunat. Cuma bilanya puasa hari Jumat digandeng lawan Kamis. Apabila kada Kamis digandeng lawan Sabtu, ya lah. Kalau dalam kitab Sabilal Muhtadin ajar pone, kalau puasa mulai Jumat tuh itu makruh tuh menyarankan. Itu kalau udah kitab Sabilal kita tak. Mungkin di kitab yang lain mungkin kada tahu kita keterangannya. Kalau di kitab Sabilal, apabila puasa menunggal hari puasa sunat bila puasa sunat menunggal hari apa? Hari Jumat tadi dikakawane, maka itu makruh. Ya lah. Kemudian bila puasa pulang Sabtu menunggal juga ada bakawan makruh sunat. Apabila puasa sunat hari Ahad maka menunggal kada bakawan Sabtu lawan Senin makruh juga. Jadi 3 hari dalam seminggu itu apabila puasa sehari aja makruh. Itu dalam kitab Sabilal itu ada. Tahu di kitab yang lain kita mungkin atau Jumat aja karena makruh atau lah. Yang fikih ini kan banyak bang pendapat-pendapat. Kalau kitab Datuk Kalampayan itu. Jadi mun hendak puasa Kamis, mun Jumat Kamis puasa, mun hendak Sabtu berarti Ahad atau itu puasa. Apabila anak Ahad puasa kawani lawan Sabtu. Senin bang kada apa-apa. Senin sebuting aja sunat kada apa-apa. Nah kemudian pulang Kamis sebuting aja. Kemudian Selasa sebuting aja. Rabu sebuting aja juga pulang kada apa-apa juga. Satu-satu aja mun Senin, Selasa, Rabu, Kamis 4 hari walau satu-satu aja kada makruh. Tapi nang 3 hari tadi bila kada digandeng makruh. Dan kesebilan rasanya eta pejannya. Pokoknya kalau masalah fikih kayaknya lu menyalahkan di orang lah. Kalau masalah fikih itu kayaknya menyalahkan di orang, mungkin di orang ada yang lain pada bisa orang lah. Nah jadi disuruh kita hari Jumat tadi pulang, hendak kita jadi orang yang baik, yang dicintai Allah, menggandeng, mencampur-campur ibadat. Artinya maksudnya banyakilah dalam ibadat. Di antaranya tadi hari apa? Hari apa? Hari Jumat itu dengan banyak ibadat yaitu sedekah, kemudian puasa, kemudian zikir, beriktikaf pulang. Dan menunggu salat demi salat. Nah, jadi jangan apa-apa tah kecuali dalam ibadat saja. Seorang ulama salaf berkata, barang siapa memberi makan orang miskin pada hari Jumat, kemudian pergi di awal waktu ke masjid tidaklah mengganggu seseorang, kemudian ia mengucap setelah imam memberi salam Bismillahirrahmanirrahim, qayyum as'aluka an taghfira li wa tarhamani wa tu'afiyani minan nar. Artinya Maha Pengasih, Maha Penyayang yang hidup kekal Allah Subhanahu wa taala. Artinya situ ya. Mudah-mudahan Allah Subhanahu wa taala selalu berikan iman yang kuat, Islam yang kuat, segera hajat kabul dunia akhirat, diterima sempurna masuk surga bi ghairi hisab. Ala tilkanihi ila hadratin Nabi Al-Fatihah. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirabbil alamin arrahmanir rahim maliki yaumiddin. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in ihdinas siratal mustaqim siratal ladzina an'amta 'alaihim ghairil maghdubi 'alaihim. Amin. Bismillahirrahmanirrahim. Qul huwallahu ahad, Allahus samad, lam yalid wa lam yulad wa lam yakul lahu kufuwan ahad. Bismillahirrahmanirrahim. Qul huwallahu ahad, Allahus samad, lam yalid wa lam yulad wa lam yakul lahu kufuwan ahad. Bismillahirrahmanirrahim. Qul huwallahu ahad, Allahus samad, lam yalid wa lam yulad wa lam yakul lahu kufuwan ahad. La ilaha illallah, Allahu akbar. Bismillahirrahmanirrahim. Qul a'udzu birabbil falaq min syarri ma khalaq wa min syarri ghasiqin idza waqab wa min syarri nafatsati fil 'uqad wa min syarri hasidin idza hasad. La ilaha illallah, Allahu akbar. Bismillahirrahmanirrahim. Qul a'udzu birabbin nas, malikin nas, ilahin nas, min syarri waswasil khannas, alladzi yuwaswisu fi sudurin nas, minal jinnati wan nas. La ilaha illallah, Allahu akbar. Walillahil hamdu. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahi rabbil alamin arrahmanir rahim maliki yaumiddin. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in ihdinas siratal mustaqim siratal ladzina an'amta 'alaihim ghairil maghdubi 'alaihim waladdallin. Amin. Alladzina amanu wa tatma'innu qulubuhum bi dzikrillah. Ala bi dzikrillah tatma'innul qulub. Afdalu dzikri fa'lam annahu la ilaha illallah. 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 La ilaha illallah.
محمد العالمين وصلى الله وبارك على سيدنا محمد وعلى اله وصحبه وسلم اجمعين. اللهم انفعنا بما علمتنا وعلمنا ما ينفعنا وزدنا من الحمد لله على كل اهل النار. نسالك حبك وحبك لعمل مقربنا الى ربك. اللهم صل على وعلم ان ولا تضرب عنا يا كريم. اللهم فقهنا في الدين وعلمنا تاويل لنا فهم السلام انك على كل شيء قدير. اللهم اغننا بالعلم واكرمنا بالحلم وزدنا بالتقوى جملنا بالعافيه والسلامه برحمتك يا ارحم الراحمين. اللهم يا غني حميد مجيب ولي ولد اغننا بحلالك عن حرامك تهدك عن معصيتك وبك عن مسلم ويسر لنا زي رحمتك والمدينه بارك سيدنا محمد صلى الله عليه وسلم المطوع من ورسول الله صلى الله عليه وسلم والروى توبه النصوح توبه النصوح توبه النصوح بارك سيدنا محمد صلى الله عليه وسلم خلاص من طلب العالمين ونجر بجميع طعام برحمتك يا ارحم الراحمين. اللهم توبنا في عبادتك وجهل سبيلك. اللهم صل وسلم على القادمه صلى الله عليه وسلم القادمه. اللهم اجعل واسل وجهك بلغ وتقبل ثم غرقنا وعملنا من الخيرات وارزق المصطفى سيدنا محمد صلى الله عليه وسلم سيدنا المرسلين ولكن رسول الله والتابعين والتابعين التابعين والتابعين من سنه الى يوم الدين. سنه الى رسول الله صلى الله عليه وسلم رسول الله صلى الله عليه وسلم رسول الله صلى الله والمهاجرين مع صلاه تمام شيخنا وعلمنا ووالدينا وجدنا وجداتنا واخواننا واخواتنا عمنا وعماتنا ولمن على الخير ولمن وصل بدعاء المؤمنين ومؤمنات المسلمين والمسلمات. اللهم اغفر لهم وارحمهم وعافهم واعف عنهم. اللهم اغفر لهم وارحمهم وعافهم واعف عنهم. اللهم اغفر لهم وارحمهم وعافهم. اللهم اجعل بدءا له من النار نجبا له من النار سترا له من النار عتقا له من النار نجاة له من النار سلامة له من. اللهم اجعل قبر المرضى من رياض الجنة ولا تجعل حملا منهم. ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة من الإنسان من العالمين وعن الدور الرحيم. وصلى الله على الحمد لله رب العالمين. تقبل الله منكم.